Na Dilwale chu. Kadame, kadame te segunda. Welcome back, welcome back. Live stream ho ina bol kha lou nau. Thim jeng tan tuni nikho a hi. Lhajing. Date tuni nikho a na. Saturday ni hin nom chom chom a. Tahi loi le pai te hon atohna hi vet a koma ka che hin. Hung lut thei thei hung lut lut in. A veu tem. Gollhang lai a amau hi mistri thi tah. Gollhang melhoi, tangpa melhoi tah Mangboi. Koi tabang amau hi in sah ding nei in um jong leu. Comment section a nin sei thei u ahi. Ka veng thei u, bro. Okay. In sah ding nei in um uva hijongle kei channel tuni live stream a hi comment section a nin sei thei u ahi. Hoilai gam hijongle kahung kitol diu ahi. Bana lai a koma pa, Gollhang Sangboi amau hi nasa mistri thim tah. Toh dan ho ga veng te tua khum ho a sim ni dinga ama hin. Tua hi khum ho ga phan, post ga phan hi na. Kaiza Singsi, tulai hunting nabol lou hitam bro. Bro, jani lha le len kache na gim nei lheh jing e, tuni la kahin upload de. Tuchan hin iti kithing den jing nalai a. Laiya, Laltupi naga mu diu khu. Headmistri pu hi, tuni keiho lai nikho dinga headmistri pu hi ama hi. Amel jong hoi in, toh dan jong them mi jouse a. Promise keiho lai lukhuh hi ijat kakhuh vem ve leu chun, kei jong kanga hin. Ama khu themkhat len pen hi a Laltupi a sana kakhuh so hi. Sana. Ama hi malik pa hi, innei pa. Nice. Loukhochal PR7 ho chu hitam. Che vai tam. E PR7 vang che hih lai e, mi nga che hih lai ve tuchan hin na. Coaching la ding ati, asei sau sau vin keiho langa ho hin na. Tua hi Nomjang a, tu present a hi Nomjang a coaching ape pen hi, ama coacher hi na. Nomjang vang kho a um hin, jou teng hoilai lai kho ham coaching, la sang hi mai thei nalai o. Ngai um uve, Vanthang FC player ho chu hinge ngai um thei uve. Tua hi mi nga ham um nalai uve. Ama le loi chapang mi li ham kikoi in coaching ape pen hi Nomjang Youth Club te. Nasa di vai hi. Sir pa, na in sah hi nom lheh jeng bou ve na in mun hi. Na lunglhai nai mo? Nasa hi. Nasa mong mong hi sir pa. Ma in mun hi. Ma hi sir jan hi. Mi nasa hi. BGMI khet nong thip ma thim hi ma. Kap jong nasa hi. Room khet jong leu kun nong mo jo lou hi. Nasa mo, mo lai sir pa di di vang e. Hung kei o. Sumai mel mu lou no sot ti ming tan. Louchal aban le CM Cup pe kit teu hen. Nge CM Cup pe na diuva hi chance, min loan a kicho ngai ente na player ho kicho leu ape thei diu hin. Asetna vang katahsan tapoi. Vanthang FC chu ihung hat uva winner chu hin kai u hin lang le. Dam uva hele owners teni houlim dan tobang ahile, CM Cup chu fight pi ding ti chu policy khat aum in, ijongle phat in hung pon nante na next a. Henge kipa mi hung lut ho jousen like abol u te. Sopi Laijon Cheng ho. Jong tuni chu rest kabol tan na katong kit tapon. Chomkhat kaga kichol hi. Hinkho natong di piong ni si ana toh toh jeng ding chu. Ya chu loi ho natohna a hi visit bol tabang a kaga che lele hi. Tingle. Kaiza Singsit, jani lha chun kache in, gim nei behseh jeng kan upload hih laiyin tua hi editing kachan lha le video chu thah set chu ina mu pan diu hitai. Hehling hunting chu thet khat na ngah lel um e. Henge chu di, tuni lha ahi na chu di he. Tun lha kahin upload di pa he. Jan lha lele kache hin jingkah hung kitho jou tapoi di bang tapoi, so pung khat lah bou kahung hin gu ma ju kit le na. Jan hi, Louchal jan hi a Catherine pa. Vlog a Kennedy chu lungset a um e, lunghel vala a kap jing tan train chunga. Enge, lunghel um nge, a lungset um jing e Kennedy chu na. A lunghel diu mong he, ei jong i lunghel e. Theng theng kisei le na, in neite, owners, insung mite di di chu i chana lunghel diu tam ka ga gelpi le. Ei jing jong i lunghel pha he na. Ole. Like a bol chu te hung lut jong i phachom thim tauvin, hung lut jouse lungset in like a pe jiu tin, two times ga meu tin na. Koi koi tabang tun lha a hunting video hung ding content ngah le la um jing leu na khut hung tung vo. A kipa um e. Malik nu jong tu tu chun hung suh tai. Nice mo mo Malik nu jong he. Vaipho jong yellow color ipi pi tam khet ta he. Malik ni mun hin nu mi. Lang la jong foundation jong mai in sang he na lang lang jong chu. Khatvei cha sa nong don a pha tai. Hung lut ho jouse chunga kipa thu kasei in. Boina hahsatna tampi um a, um jong le keima live stream a nung lut nei ngaisah nau, nei ngaisang nau chu. Akichih lheh jing in, sopi laijun khat hina jal a chu tai kithukhom ji ding mong hi na. Ok, Louchal jan lha na chena a, Motphung in numei avei lih nati chu hin hil chen o. Ok. Hiche Kaili nupi hin, Mot ga phu hin na, Mot chu aphu phat hita a. Ahile, hilai a Mot phuna muna chu, lhang langa aphu chu hui, hahna hui hitan te na, hui chun abol ham, ole koma chu lhagao phalou ham chun. Amu lhu a, ama lang tah chu ajep hi. Ama ajep le tu khu don tah hi ajep pi le na. A chu lou in vang lhut man uva thi pai tai o. Kicheh tai mo. Jan lha kei kachena kit pa hi ahile. Tua Dop lah hin na, si, Dop lah hin, Dop lah kache hin, hiche hi Milong ho, Ukeng ne ho gam hin na, Ukeng ne ho gam a. Lampi lamlhahna na ho hin, tabang bang lampi, tabang bang lampi um jin jao lou lampi tabang a ho hin na. Chuchu a um ji hin, hile lampi panga chu Dop a um in si, hilai dona chu mi kikhai li a um e. Si koma chu na, Gophung a chu ana kikhai li a nungah khat um e. Nungah tiu ta nupi tiu ta numei vang hin kikhai li a um e tiu hin chu kum 4 kum 5 jou hitai te gao. Alan jing ji a git le gao ho sim jing ji uva chu koiman lai lampi chu ho lou kum 3 lang hitai na chu chu. Asei gim nei lheh ji uva chu kache hin kei jong. Kache le kache bang bang a chun. Thil git vang ana sa mong mong jing a, jat chom chom bol jing a, kasei masanga jong hung pat na tai. Kaga alhun a, video kaga sem pat, kaga camera kaga on a, torch kaga on le, 2 minutes, minute 2 jong hilou lai in, hin pan tauve. Ole, pui na dam jing hinam u, ka dam in lungset na jal in. Pa, gu ho hoi thei jong nga veu te na sa gopi. A veu te gopi tabang bang na dei jong leu na sa hi ji. Pa. Oh. Pa behseh jeng e. Ting le, lephung. Sajo nehna khat ga vetsah u nge na. Ken vang ka kap kha hih lai in hi ka lai sajo, lephung a hin, lega jong a ve leu chu min dih dih tai. Hiche min dih dih tan lai pang sajo nehna ni. In neipa vang ha vang pha di. In neipa vang pha di sajo nehna man di hi. Na sa ren. Na sajo nehna di chu na. Ma hon sepai hin na. Du hi, sa hi, retire dih dih tai. Malik pa hi. Hoilang mun ham na umna chu. Henge tua ka umna hi Haflong town, Haflong area a Songpijang. Tua ka umna hi Lower Songpijang mun hi. Tua hi, in tete, khom tete nin. Hoilang mun um na chu. Enge tua Lower Sumpi a kum hello chal. Ahung lut ho jousen like abol diu ti i potdoh kit jong le kihe jin na. Na min khatvei nin seipeh thei dem, sopi Laijon, Loukhochal kisun in na min chu na. Angei mong mong e tangpa melhoi tah. Loukhochal na min nong angei lheh jeng in pupa min chu ga agel le. Changpa. Lou ti chu ipi lou ham khat vang chu te dia pupa min. Ole ka sei khel jing em. Na min lungsetna nin seipeh thei dem. Sopi Laijon. Mang khat vei ga nui ti mo ma. Gollhang virgin thet, kei bang bang na lai, lai pau. Ong thet ne nunga hon pui. Pui na ve o, ma ong he loi pau, ong he nunga, a gollhang melhoi tah, natong them tah, gunchu tah mi hi. Oh, Songpeh Jang chu vlog hin bol, Songpeh Jang lou, Songpeh Jang lou, Songpi Jang chu, oh, sir pa. Oi, Songpeh Jang na ti le dih da mo. Songpeh Jang ti chu Saikul lang ho ahin na, Saikul lang a chu Songpeh Jang um in keiho lang Peh Jang um poi, Songpi Jang. Songpi Jang vang khu, oh. Hin bol uvo, akho umdan chu mu nom a um e, PR7 in vlog jong ahin bol lou ahi. Henge, kahin bol ding nikhat na. Jing Sunday hin jing ni, jing le hung bol nange. Tuni hi dei banga vlog hin bol thei lou ding hin, chu khopi mong mong tan in sang thum sang li lang um ne hin na, chu kibol suh jou lai lou ni. Hijeh chun, ipi jong le, ga vet bai thei thei lam lha na na. Khosung pumpi chu kivetsah jou hih jongle. Kahin bol ding ahi jing le jing nikho le Sunday o. Ipi jongle. Thingpi san ga don u te na. Cha don u. Ga bol tung cha. Cha san o. Pi le thingpi san ga don in kati na, guys. Na sem o mong sin na vong chu ve o, vong thing ahi. 5 by 6, 6 by 3. 3 by 5, 3 by 5. Ana sem o mong e. Ana sem o mong e ong. Sir, agi dan ong he dop bu hi. Ei, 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 ei. Na sa mong mong e, thing i da chu chu na si nu ha, chu thing pe chu ka ta chu i um dan. Sin ta lou chu. Thing pe ho man na di tama tam chu la. Chi vul vul jeng e, so lut hi jeng e, lou chal i, in ijat hiu ham bro. In atam e, Songpi Jang hi in atam mong mong jeng e. Ka sei khel lou le, in sang ni, sang thum, sang li ho hung phan te. Ahi chu sei jong ka sei khel mai thei, temporary um sanga hung tam na. Hiche sanga hung chu hung tam di college kai, school kai, student ho. Hilang hi. Khosung hi tapon khopam langa na, gam thip lang anu ma nom hi mun hi. Thim jil le khasim umna dinga mi chu lou gari git mo kija lou vang train. Hilai khu New Haflong, main chu center lang khu train, busy train station lang chu ani tai na. In vang atam e. In atam a tam jing e, Songpi Jang chu na. Ju don ji em bro, ju na don ji em. Ka don ji poi bro. Theng theng ka sei la biri tamul vang chu available hi. Biri tamul kiti ho vang chu available ka nei na. Sa jap jeng e. Don lip don in na lip thep ding ahi. Mi jouse toh kilungset in. Simte and Swan Vlog. Wow, hi, hi, hi. Siamte, Siamte jong na. Siamte, welcome, welcome. Triple salam, guys. Hung lut ho jouse, triple salam kan pe ve, triple salam. Chi kei sim bu ni. Zogam City. Tuni lha le video content khat na. Jan lha go san ting ka chena mun chu. Mi kikhailihna muna kache hin aginei lheh jing e. Hiche lai mun chu tun lha le content in amu diu video hung kana upload ding ahin. Nalim hi ju don don le chun nakilom e, bul peh mi nahi ding vang tahsan umpoi. Nalim hi ju don mi nahi le chun nakilom e. Bul peh mi nahi ding vang katahsan umpoi. Bro, natahsan khel lam tah chu kahi e, Louchal. Namin nong ngei lheh in kipa um e, comment section a nin sei jin kipa um mong mong e. Kei hi nei nagel khel uva chu, nang gel dan a chu mise lheh dinga nei ginmo in. Sports lang jong hi active mong mong jing khat kahin, bul peh, volleyball tin lang. PR7 tua isopi pau na. Asei jeng le ama Paulinlal, ama ho. Tua hi, amaho chan chu ana kiphah jou lou vangin na. Khela sports lang hi kana lunglut mo, tuchan a hi kahung kakichep tho nalai hi. Ole, kipa um e, six ji gu ju lou, gu ju ji lou ham lang chu bai. Aju e, phin chet chu neo cha cha, ju vang ju poi ti di jeng e, ju poi. Tua ali mena van hi ali jing a gu vang ju poi e. Loukhochal, message delete ji tung bro. Message delete ji lou di hi. Chu chet chena kihou di ma. Aboi poi. Tua hi. Tua nana het diu khat chu, kei hi CR7 kahi. Tua nana het diu khat. CR7 kiti chu. Full form ma hin nei doh leu vang kasei thei din hi. Net hoi ji poi na, ka la la. Net hoi ji poi na, ka la la gam hi agil in 5G chu koi suru na khat veve hin mat jap jap ji. Bro, Kukiland hung hung o khat ve. Henge kahung de he. Kukiland langa keiho chepi na. Kukiland langa kona mi sopi sam hoi nasatah a keihon kadop mo hin. Nanghon jong keiho Assam Hills langa kona hen lang Assam, Nagaland a kon koi hijongle. Nasatah a keiho dop banga neina dop diu jong tepna kanei uve. Kidoptu sopi lai jun kidoptu di mong hi na. Kidoptu ding, kingailuttu ding, kilungsettu ding. Tu chunga Kukiland langa kona hung sopi u le nao ho chu avel leu chun, Catherine family in live in bol lang chu semboi ta ole am i. Keeper pa na, Kennedy jong chu kap leu jeng hi lunghel a train chunga. Hong chu ga bel pu nat mama jeng ji hi na, kingailut dan, min amahon lha le lo nopsah dan chu. Mihem hi na ta hi sopi sanggam hi kidoptu ding chu thupi pen hin. Kei jong nikhat ni le kahung ding, kei kahung thei lou le midang loi le pai sopi u le nao Assam a kon hilou le mun dang dang a kona hung jong um inte. Hiche jouse nanghon na ngaisah, na ngailutna na nei uva, nana doptu diu vin tepna sangpen kahin bol e. Kei chu hung khel khel hih jongleng hung vang kahung nom e. Hijongle, ei jong insung genthei kahin, nikho tha kilo thu kahin na natong. Dei bangin phat le nikho hoi kiphe thei ji pon. Nei het thim un lang hung vang kahung nom e. Henge bro, mun tina um Kuki chate hi pankhom jing utin, kingailu jing ute, kipa um e. Chu iman jing diu ahi. Chasan ga don he, tua. Don lip he, don lip. Te tong ai ga kikho tong ai tama tam chu. Boilou chu pasal ho chu ve tang khat ong tama tam. E khat ong nga vu ong tama tam chu. Mat vel di, tui ho bol di ho chu bai. Na ta. Guys, khat hung ti mo lang. Khat hung ti mo lang, lili mu jong ga lau te hung ve tang, mu sim. Hung tang. Live stream chi chu le. Mo thu ni sa am. Hi guys, ga ti. Hi guys, ga ti, khat ga ve na. Nung mu. Hi guys. Tin ga bol ta, salam ga bol ta, triple salam, tin ga bol ta. Hi guys. Hi guys. Welcome back Zogam City channel. Welcome back Dubai City channel. Ah, wow, na sai mong mong. Back, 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 ti jeng hi na. Na sai mong mong, guys. Mong ka fan so hi ve na. Na sai mong mong, bro, tuni ipi na bol de ong? Imuta. Koi ta na kichep de ong? Thangkhao ta. Thangkhao ta. Hello, le ka kichep kit tu. Lhak angui jen jun si lunghel a um e. Vangkho tula nup len ka nga ji. Louchal bro, na houpi nop in na pha e, nilhah le Jerry Changsan to live hunting hin bol kit o, live hi jong, live hi jong le, live hunting hin bol kit o. Bro, Jerry umna hi, Jerry Changsan, ghost hunting Jerry, ama umna hi la khosung la sanga um hin kei tua sungpi janga ka um hi na, bro. Live a chu ka bol khom thei in hi jong le phat hi ka mu lou mai thei hi, kei jong hi tujan hi ka hunting a ka che kit mai thei hi o. In het thim u ong. Tukal a hi mun chom a ka um jeh in lunglen la dei lhen na. Ho chi ga sao a Pu Henry hin, Pu Ginji hin, amaho to jong live jong kibol nom mama. Mun chom a ki um jeh in kibol thei tapoi. Ne thim u. O chu boipi hu, guys, ho fel a, fel thei leng thang leu thi hi ve tau. Agim nei momo, na ho hin bol ji o, bro. Bro, thil hi na, agim nei mo ti lungdon leiset hi na. Min, mi tampin ana sei jongle khat le ni. Umdan chu nangin namu na chu kei chi leng kei kila kei koma kilang lou mai thei, ahilou le ham. I u te ham khat in thil git a um e, ahilou le git tabang bang thil kaja ji ti namun chu i un ja, i vang ei chi ting kija lou tabang a um e hi na. Min gimnei lheh ati jong chu ei chi ting gimnei lou bang in a um ji in. In a gimnei ati chu mi chi ting gimnei lou bang in a um ji. Na hi chu ka hi. Hi chu mihem leiset na hi mu thei lou a leng ho hin mi phat jouse a mi jong kilah pi thei dih lou hi ti chu i ga het na diu a ni khat ka ga sei hi a. Henge bro. Jan lha ka che na vang chu gimnei mong mong, Milong te koma permission ka kithum hin, Hindi pao vang neo khat ka hung houlim neo mu na tin. Milong ho dop si la hin na. Gamlhen keiho. Na kichat ji lou ham na che phat le. Kichatna vang eng ham lou a kinei lou ji a kiche ahin na, eng ham eng pao na hi pon. Hoi tho pao na hi pon, lunglen tah kikenga kiche ji ahi e. Na se mong mong guys ka veu te. Thinglung hi mamuli hi pui e lai ka loi ho guys, a lem ho ka veu te. Ma he, neo pen pa ho kicha hi vin hi vang lhung tho tho e lai pu na lem vo hi o zum ka bon. Nasa mong mong ve. Koi na thep pen ve mong a lai a kona kal chu. Guys. Osem. Koi na thep pen ve lai a kona ta nang a lem phei chu. Nang na thep pen o. Ba. Hung kal to ta ven, hello le, hung kal to ta ven lang hin. Kichat vang chu Pathen lungsetna jal in kisei le. Pathen chate hi jeh uvin na tahsan det khat chu kinei in. Ipi chu mi bangin hangsanna nasatah tah kihi jou hih jongle lhagao in hijongle hangsanna tah khat kinei jeh chun na. Nasa mong mong e nang vang number one champion hi. No hita, no hita, no hita. No hita, noi lang chu thina thei chu net lou ham, banga sang chu. Tua kichep hi, ipi kichep hai tua na kichep mu chu. Thai film a na, Tony a te ho Ong Bak, Ong Bak 2 ta, Ong Bak 1 ta ma. Cho chu mong phunga kal kitet bang bang. Che Kung Fu Master ho ni ve. Nasa mong mong tua he. White bear. Hung pan ti ti loi ve. Ahilou le ong thi thim kip ge nal mong mong e, kipa um e, thim nang on hung lu. Chunga kipa thu sang tah sei jou lou kahin phong e. Ole bro, Pu Seithang mihat pa umna chu Jerry Changsan te khu hilou ham. Hinge bro. Pu Seithang mihat pa, Pu Seithang Khongsai mihat pa jinu chu kei dinga ka u te ahi tai o. Keiho khu ahi, thakhat ahi o. Aji tua, ajinu hi, ajinu jong na bei kit ta na, i pau, i pu. Ama jinu hi kei dinga ka sopite hi kit tai ka u teu na. Guys, khatvei hung tong o lang, lang, lang su tem vo. Khatvei hung su ta ngo. Khat bol tem, mot phunga chu na kal thei de ve. Kei vang ka kal chu la le lang chan chu. Ahung lut ho jousen like ga bol diu te, like bol leu i potdoh kit ni, i out jong le na like ga bol ji leu hen. Hung kichi ji din. Athahat na ho hin seiyo bro, dam lai ham, dam nalai ham, Pu Seithang chu. Adam i Pathen lungsetna jal a adam dan dan kum 80 val hitai na. Tulai kha ngai gel a le 80 above, 90 years ho vang ka sei khel lou le, 90 vang chu phajep pon tin. Ole 90 val jeng tam. Kum 80 vang val tai, val tan te kati hi keima suhtoh dol a na. JCTC kol ho sei kitho le. JCTC na. 80 above lang vang chu hin tan he, Seithang he, Pu Seithang mi hat. Tua he ama hi. Ahatna neo khat in sei nati jeh chun. Keima mit tah a kana mu na. Kana mu vang chu ka kho a khun transformer, 2018 kum pen tam. Chukum a chun Gandhi scheme khat ka hungin, hicha tu khosung khopi khat hita jin transformer eipe uvin, transformer, electric transformer le na len kia ki jeng chu. Tun to de hin. Tun to de hin pasal 30 lang ka hiuvin. Ka go thing, thing bottom khao thi khao vin ka khit uvin ka putdoh, putdoh din apu sa chu tai tun di hin na. Chuchu ama noi langa panga ada a heta ha put hi. Boi chi iti bol ding ham ti a. Ada langa tai hung thi a. Tai ha thi a, kuna hung thi a, hung put chu hung putdoh jeng hi na. Ahatna chu chu to ka mu in. Ati nga he le, thing masanga chu khutna machine um mang khang hi na. Machine a thing tokta bottom kiti ho, for example, chu ho tabang. Ho tabang thing peh ho kiat masang machine um doh masang jep thu hi a. Khutna kiat ji hin, ta he khutna mi ni kiloi to ji hi chung noi a na. Hichu ka bol thing tum le na le mi thum mi li kol hin. Hichu mi pasal gup sagi in ka tah jou lou ahin, iti tah dam ti hin, khosung kom hin na, kho kom hin. Boi, iti tah dam ti ne, pa, chi hi achung langa kem chunga hok tahdoh a ti nga le pe a khao pe a ti ka tiu hi, ka ti le. Tahdoh de ham boi, ka tahdoh jou lou hin ma chun. Eihung kithopi uvin ahungin ada in anangin, tahin ano, aman hin no a keiho chun amu chu ka ga tu tho ka control bou tai. Atang doh jeng ana. Chi chu hi ahatna ni vang kichen tah ka mu hi, tiang le sil ahe ali vang chu kana mu man tapon. Chu chu iti kipin vang a chun i kho het. Khu ni kihe jep hi lai in ti ding han ti an tin na. As go hung ju e. Go hung ju in, chi chu ka hin sei thei hi o, bro, hepu Seithang hepu, tua hi evangelist Pathen a ahatna jouse hi. Pathen thu seina le, Pathen thu a crusade manna le ijakai in amang tan na. Ama insung ding nang taona ga amanpi u ti. Ngahsi Touthang, umin ipi na bol mo, kei, ipi na bol mo, kei na. Tuni bangma le bol lou, tuni rest ka bol, tuni rest ka bol a, hilai a hi. Ka loi ho, ka tute insa, ka tute insa ho, ka vet kai jap hi, ka chepi jap hi. Like bol u ti. Hung lut ho jousen, please. Support on my YouTube channel, okay, guys? Nice mo mo. Bro, san pe pu tua hi upho, tua tu pe na he, he le guys ho hin ipi bol ham ti le. Upho thing phunga, a thing chunga um ting le a lem dan tho hi tua. Khatvei upho lem dan tho kit te mo lang hin hung lem thei em. Tua na bol pa bang man sun kithol kit te mo. Guys. Bro, Saikul langa kisei len ahi e, ama chu ka pute hon ahatna ho asei jiu e, bro. Henge, nasa mo mo nge tua di di alet dan tahsa jong mi Atahsa agung len mo, mi len mi hat mong hin, Pathen peh hatna mong mong hin na amaho hi. Tua hi hatna lai dem ro. Hi nge hat ne. Ahatna hat, hat cheh cheh hi tua hi. Kei ngaidan a vang. Pathen in apeh, Pathen a kimang mong mong, ahatna jouse thil dang a mang talou. Masang laiya an hatna ana viral na chu, Pathen thu asei na sei masang, ani khat masang, I mean, heu thim khat vei, mo sa thim. Guys, ama jong, unu jong ga veu te. Ama hi Lamka Molnom ho ahi. Hilou ham he thim. Khat vei a keitung o. Lamka Molnom ho ahi. Vang tua hi langa kihol nga hunga katupa, katute toh kicheng ahi. Katupa toh kicheng ahi. Achate jong hat lheh inte. Henge cha pasal khat nei numei ni nei na. Chapa hat dan chu sei di bei hi henge. Hat mong mong ve hat te Pathen peh insung hatna te vang chu sei be di um poi na. Semthu a hat ti pa chu hi pon amaho a nature Pathen in apeh mong mi hat te ti chu tua. Na sei ding as go hung phin in na guys. Aboi lheh jeng bou ve. Ningboi Hangsing, hi, welcome, welcome, Ningboi. Nangho hung jeh in anom chu mi, nang jong nahat ni bro, don't worry, kipa um e bro, nang jong nahat ni katahsan e. Eiti vang hatna jong kinei jou hi. Hijongle, nahat ni neiti jeh, nang jong nahat ni, nahat ni katahsan e. Chujongle video kahin upload ding pa chu naveu tin, share na thei thei na kishare to piu tin, kithokhom hi hatna ahi ti pa chu simil louvin na, pan nala khom jing ute, kitodop to hi tahsa le lhagao langa dinga jong hatna damna ahi na, kipumkhomna hatna ahi. Tingle, ahung lut ho jousen like ga bol ji ute. Ahung lut ho jousen lungset in like ga bol utin, tingle share na thei thei ga bol utin, subscribe jong pun theina ding nangho jal a. Boisi Gangte hi, sunpha live lut jouse, hinge kipa um e lamkai nu, triple salam, sunpha nabonchauvin sunpha kahin bol uve. Bro, naphung min ipi ham o, bro, kei hi Changsan kahi e, Khongsai. Khongsai kahi. Hung houlim sau sau ute. Niangboi Hang, Thangsing, sopi khatvei ghost hunting kichat umtah khat hin bol u. Bol thu thei pon na. Thil hi bol thu a, just bol thu theina jong um nante, entertain tabang a na. Ahivanga hiche hi eima tahsa dinga tijat um thil ahin na, very danger thil ahin. Ahinla thil kibol ho Jesu mina pansah ngai in, leiset a hi mihem thilha te hin bolmo anei pouvin, mihem athat thei jun, asuh elbai thei jun, ama le ama kithasah thei jun, ama le ama hivei phalou jong ape thei jun, ahinle la, apeh theilou, abol theilou pen a chu ipi ham itile mihem athisa akaithou theilou, adamsah theilou chu ahi. Athisa ahinsah theilou chu Bible in jong ina mu uvin. Jeh tah chu ahi na. Hichu thilha te hin abol theilou pau chu hichu ahi. Okay. Bang bol mo tulai. Tulai le bang bol di le tam e bol di le. Retaining wall tu jan hi a chu khatvei kakichai a na, natoh tuni rest kaga bol ahi kei jong. Next Monday, next week a kona dam ahile khat katoh pat kit ding ahin na. Tuni hi kaga kichol, kaga tu ol ja tute in sah lai, kaga che lele hi vet visit bol toh koma. Khatvei cha khat khat kimol a chu kati a na, hui kum lhung kia natong ding na na. Sa hiu, chabi. Louchal Khongsai hile, ipi hile, Kuki chate ihi cheh uve, phung le chang sanga thupi jo inam u hi, ahi e bro. Henge di e. Kei Khongsai kahi in, hijongle Khongsai sanga kangailut hi kanam ahi Kuki na. Aman ding vang kadei poi, tuchan a hitabang kahi kei chepi jong. Kipa um e, ahung lut ni jong itam uvin, ahinla la like bol ilhom jiuvin a. Khatvei second khat ham, 1 second ham, i hung lut jong le like ga bolpi a, i out kit jong le phai na, out jong le ahung lut ne ti hetna hin. Tui chu problem te. Akhai na jo ha. Tui kati he lai na. Boi lou na. Ati hung lut nolsin like ga bol te lungset in mi ni mi thum tabang bol jep lou lai um uvin. Na hung lut na cha hetna hi like na hin bol teng leu na mi hijat cha hung lut nin ti pa kihetna hin hung lut jouse jong live a min ho jong kija chu kimu cheh jin. Tujan le pung gup lah ho, hela kahin upload pat ding tai. Pung gup pung sagi lah le. Video content chu na. An lha kachena pa chu, kasei sangin nangho na ve leu chun jousen het diu tan na. Ka out ding ti, ka out ding hi ti, ka dammo to type jong ka bol ngam poi. Hinge kipa um e Boisi, na hung lut na type hin bol a, comment hin bol jeh na chunga kipa thu kahin sei ji. Api jong out ding um uva jong le like ga bol jiu tin ga out jiu te. Ngulvang Hao. Big fan sir. Okay, Haopu. Salam, triple salam. Kipa um e Haopu. Kei jong nang big fan kahi e, kei big fan khat nahi jal in nang ho jouse. O kahinkho jan mang hi mai hen lang. Samang ajan, ajan kala hi. Man ka sing sung ngai cheng to. Mister Teni, na toh ga ve, okay, kha ve. Ta he, ha wala ding post ga tun tun lai na. Sir pa Laltupi jong na sat tho ahi. Chalte. Hung lut ho jousen like a bol diu tina. Gopi ho ave te mo nangho langa ipi go nati uvem chu, oi, gopi kati uvin aman atam lheh jeng na. Ana ve u te, go hi aman atam pum khat na hi. 100 alen ho hi 200 cheng sa jong um e. Go ho hi ga ve peu te. Lai a, gova ho di, gova ho pung ho ga ve u te na sa hi lit thei dan. Di um thei dan. Senlai lungdeinu kom jing hi. Ole, hung lut dong tam e, hung lut jouse, like bol lou um jing leu lungset in ga bol u te. Natoh dan hi idei uvem, idei hih uvem, ilunglhai na uvem ti jong chu ga het ga in kipa na jal uvin na, like ga bol jiu te. Oh, Haflong hung kit nu jai la, oh, kom kit u te sir pa. Henge, henge. Avang, henge. Tua hi Haflong in ka um nai. Ahivangin Lower Songpijang langin ka um in, ka hung man pui na, jong jing lha, jing jan teng live bol atin, lunglen la sa khom ati guitar na koi in lang na. Fan ho to guitar na koi in lang, nilhah khat na live stream ga bol uva guitar na um lou cha nu mo jep in. Jing Pathen nikho hin na, jingjan lang le chu khom nau te. Lai a tui ho. Tui a tui chu boi ho chu mol thet i nga chu. Special water chu kho lou chu. Nga man. Bro, choi te mo, na nga mat chu ka ve te lim ka lang khat ve. Ipi. Ai bu. Man tong, man tong, nga vong tama tam chu. Haflong hung kit nu, Jaila oi khom kit nu te Salpa. Henge, kipa um e, Salpa, Salpa. Ka hung kit de Salpa. Malik nuang ha, in sa he, lung ai si a kivel jeng ta in sunga jong ha. A let ne va in sung hi nga ve gu ve vel man tai tu ka ong. A han han jeng tai Malik nu mai Malik nu. Lai sem a. Tuni sopi teni hung kithopi u hi. Thilpha bol long phe, sim ti nei lou a thilpha bol long blessing mani ong Pathen in phatthei aboh diu jong. Kinepna lentah a kinei jin ahi. Hunting chi kiti hi na thunom hi pon. Jan imu khop lou lou a koi hunting chi bol hi tale. Kei vang tuni chan eimi kiti hin YouTube channel khat hung kihon le demna kiti tuni chan ka bol ngai pon. Hichan YouTube live jong hi ana bol tam loi khat chu kahi mai thei hin na guys. YouTuber lah ka YouTube channel ka hung kihon pat a kona hi ve leu hen kum ni 2 years sam bou nalai chu kei a hi na. Ahivanga ka active, tu chan a mi dem ding, ei sei sei ei dem jong tampi um le ta jong le ken ka dem ngai lou chu, ei sei sei ei dem ho chu. Okay, blessing joh ka pe hi na. Phatthei joh chang hen ti a chu ka sei joh hin. Kidem a, kidem to bol a. Hatna ding le phatna ding a um pon. Kidem to jal a gam le go muna ding lah hi pon. Ei le ei kisumin si joh kihi ji in. Hia chu kei vang tu chan a hi koima dem ding jong ka nei poi. Tumasanga YouTube channel khat kana ve in. Chapang hon buka mukbang hin bol un na. Channel min chu Kuki Mix kiti tam khat ahi in. Ka thanom mong mong buka hin nehpi chu vetna hile buka mukbang na buka jong lou a loupi hi. Ukeng nate hin buka hi. Masang lai deh deh a chu buka jeng jong mu jou lou ipu ipa khang lai na Stone Age khang ti ding ham. Hilou le backward khang lang jep ma ti ding ham leiset na khantou masang jep ma. Buka jeng jong hi mu jou lou a insung kichu a jong ki um ahi na. Chuchu, hi chun thil ti tabang min nem pen a thil umdan ka sei na buka mukbang them bol long le nge kipa um in a sei ti a dop pau chu. Ama US dollar hin India sum hi pon. Sopi sanggam khat in, content khat US ga sim a YouTube reel sam ga tho, US sum them khat khat ga mu jong le insunga thu thang cho na kham hi jong le. Eihon, i phatchompi na i khantou nau khat in gel jou tin, kithukhom chu. Like, subscribe, share ga bolna chu sum leuna jong hi pon, kithukhom jou tin na. Tichun pan la leu hen. Eiho khantouna jong hi jat dang nam dang sanga i khangtou social media lang jong. US sum hi mi tampi hin i loilut na hi tai na. India sum rupees jong hi talou a dollar hi i loilut na hi tamjo hi tan. YouTube ma hi sum ijat ho na mu pha hitam Salpa. Salpa YouTube ma ka sum mu vang thim pen sei le vang kei vang. Um hih lai ka ti thei a ka mu hih lai. Thing thing hi a he i bol i toh jouse hi na. Eima sum eima a kona expend kibol nalai hi na. Jong la gimna lou a chu muna um pon ima lam jouse a he. Ka lungneo pon. Zogam sihtui kiti chu Zogam thinglhang ipu ipa khang a kona chu Zo a kicheng ahin. Ei ju te. Chia sihtui kiti teng la chu kha la kang lou a kona hiche YouTube channel hiche jing ding ti chu ahin. Chu moral nei tah khat ahin. Kei chu example in hung chat mong katin bol thei, bol mo nei hi jong lang ka insung mi lou le koi ham ka loi ka gol ham khat hin continue pe ding na. Channel hi chalu pe ding. Oh, $100 hung vah tan ti. Henge salpa. $100 hi ni tua hi $40 ho vang hi ka del doh tai. $40 ahin. Minimum $100 angai ji in na. Tua $100 ho hung hi ding hi kinga in nanghon pan nei ha lahpi uva, nei ha vetpi uva, lou le share na thei thei nei ha bolpi le. $100 in pha vah tan ti. Kipa um e, hung lut ho jousen like a bol jiu te, i hung lut uva i pot jiu va teng le like i bol lou leu kihe ji tapoi na. Hello, la na hung lut leu like be, okay, hi, hi, lou cheu, hi. Salpa na min hin seipeh thei diam o. Loukhachal kiti chu angei lheh jingin min nong chu jong le na min tah nin seipeh thei diam. Tuni weather tah chu a romantic lheh jeng e. Guys, tuni nikho pi tah chu romantic mong mong jeng e, um ji tou ji jong kahe ta he. Nisa jong sa lou, go jong ju dih lou, natong ni dinga nop dan hi, tuni lai natong ho hi vang phai. Bro, nang chun pass pass ne ne chang khat chang ni ne sa tong. Pass pass ga ne khom lhon inge. Oh, pa me. Jat jat ni pi tung chang khat chang ni a ne pi ju ti. Pass pass ka mu lou nong sot mo mo tai tunia ka mu na hi. A lhum al a kihel leng hi. Ka min hi Lalcha, Lalcha ahi bro. Ka kum hi 17 years. Okay, kipa um e Lalcha bro. As lai a nungah nu le gollhang pa chu pass pass i nei le ta hi smiling tah a ki um di hi nai. Mouth fresher ti ding mang mang. I kam fresh na. Kam nam kam ui kiti ho um lou di dan hi. Lai a nungah nu le gollhang pa ga a ki ang ngat thu lhon dan. Fresh thet thet. Golui lai ho kingailutna chu ti ho um lou lai hin, pass pass ti ho, mouth fresher ho um lou lai, thing thupi them, khangkhu them, na. A kingailu ta, golui lai a, i pu i pa teu kingailu ta ho chun. Thing thupi them ho khu na, mi, na ne kha mai chu in. Thing thupi khangkhu kiti ho na ma nam si ni cho khu. Ana neh khom jiuva ta chu ana kiang ngat jiu hi. Nang la ijat nahi ong, kei hi nang 17 years, kei 25 years bou kei nalai e, oi pu. Oi pu, chapang bou kei nalai e. Ale, pass pass khat ve keu mouth fresher ga nenge. Yo, bro. Ne thai ta. Ipi le, pass pass ong chu ga ve sang o, ijat jat ipi pi mix bol lam ho chu kahin sun lha ding. Abom chu hoi lheh jeng bou kisem dan chu. Standard lheh jeng e, nasa lheh jeng. A quality nei dan hi nasa mong mong jeng e, pass pass ong chu. Chi hi guys, pass pass. Asunga um hi nga ve leu chun mixture hi na. Alhum toh, i toh kihal amol sel jeng hi. Hichi ga ni a hi le. I koma nunga tou ho nong. I ngaidom diuva ma dan hi pass pass ka nei kha pon. Ti ga ve o. Chi pass pass tua kinong ka ga ne hin. Ka nunga nu koma ka chi ting ma pass pass ni ngai tan te nunga ka ni jing kha a hile. Pass pass ga ne a. Nang ono na ne het chi di pass pass na ne le chun nunga an na dei lou kha a hi jong le. Na gim jal in dei jing in te. Tia kisun ahi. Mouth fresher nge la. The phone Mouth freshener, Mitha Magic iti ahi na, Mitha Magic, mouth freshener ahi. Naisa mo, mo hiche, ipa va hin le a, hiche hi nani, hiche hi nani a hile na kam a konin, sen la a, sen tui pen, gim la a, gim tui pen. Na sunga konin hung doh in tin, hiche chu hung doh a kona, chi gim a kona chun nungah hon nong hoitah in hin dei pat diu ahitai. Ti chu kisun ahi. Agil tho ve. 25 dinga na lim han va. Lim mel pu vang chu na han loi jong ki um nante hi jong le, chapan mel pu jong ki um le, abang chu. Kum 50 lang hong chu chapan mel pu um na. Tulai ga ve le sir pa Laltupi he min hi kum 50 lang hitai ma he. I va mel hi ve le chapang lheh jeng nalai. Kum 50 val mi dinga vang tahsan pouvin ate. 30 val jep, 38 ho hama bou tahsan diu hin. Ma hi a ve ute. Ma hin pass pass a ne hi. Ne va kona pass pass a ne le kitupi hi. Pass pass in a ne le, he min bang bang nahi diu hi ti chu hetna kahin sei hi o. This is the pass pass. The pass pass to the pass pass. Na ne nge nge a he le pass pass na ngou he masang langa forward he min bang bang nahi di na ngou set ding na ngou set na dup jet na lim thet na fresh thet na um diu hi. Ole guys, kipa um e. Phat chomcha hijongle, tuni lha le video content kahin upload ding thu, jia chu live stream hin bol hin, tuni a hung lut ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kahin phong e, triple salam kahin pe uve. Ban le kei YouTube channel jong share na thei thei in share peh un lang ngailutna jal in thu khom hatna hi bangin na status a ham, ahilou WhatsApp status ham, ahilou le Facebook, FB DP ham, ahilou le Instagram ham in jong koi in thei thei in na koi peh jiu te. Ole kipa um e. Tuni a dingin, tu sun phat na dingin live stream bol chan chun ngau te. Jai Hind, Zogam City Channel.